Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 23, a neu 23 pan 26 ciang. Mihawi a kinei khem no Lai Siangtho siamte le Pharisee-te aw, gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh lenmui, lothang le nanante sawma khat na piak uh hangin, thuman thukhenna, midikte hehpihna, gamtatna phate ahi a thupizaw thute na tang kei uh hi. A dangte tang loin om tuan loin, hihte zong na tan ding uh a kilawm ahi hi. No mittaw lamhilhte aw, note in thovai om loh nadingin tui na khaih uh hangin kala-ohte na nawmvalh uh hi. Mihai a kinei khem no Lai Siangtho siamte le Pharisee-te aw, gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note in hai le kuangte a puatham na silsiang uh hangin a sunglam duhgawhna le huaihamnate tawh a kidim hi. Mittaw Pharisee-te aw, hai le kuang a sian nadingin a sunglam silsiang masa un, tua hileh a pualam zong siang thei ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.